ya Times Exclusive. Amatipatsira ano ndolemekezeka bambo Samia Suleiman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Blantyre City South East, komanso ndi chair wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo. Iwowanso ndi the National Organizing Secretary NOS ku chipani cha Democratic Progressive DPP. Ndikulandireni, and it's always nice to have this conversation with you, Honorable Samia Suleiman. Muli banji? Ileto ndi kunakani bwana. Aitili bwino. Omwewo wa Malawi. Mwana katanzatu ndiye muja bwinoto. Osati ndiye mavuto sopa. Kwambiri. Maka FM MPs. Tukumana ndi zikhomo kwambiri. Tale nani? Nangasimene kulili kunjaku. Mwezi wa mezi makhalira mkonstituency. Mavuto sobano ndi kuti kubwera kwa MP ndi pafupi. Njala mzipata mankhwala kulibe ndi afuna ndalama kakule ku private. Maliro anthu akanika ndithu ambiri kuzithandiza okha zinthu zikachitika zovuta. So mavuto onse amabwera ano kwa ife. Zileto kumana nawo. So ndimafuna ndidziwe potene sinakhale MP. How do you manage all those requests? Daily kumabwera anthu kunyumbako? Ndi daily. Chifukwa chake ena amathawa kupita kukhala madera ena? Of course, zimatha kupanga discourage munthu. Malingana ndi mmene solili. Koma ndimaona ngati kuti chachikulu ndi mmene umachezera ndi anthu ako. Kumvesesana, because kuti timakhala nazo daily. Koma ukakhala kuti iwe solibe azitha kukumvesa kuti panthawi imene ulibe zikakhalapo ndithu akhoza kubwera nkwauza kuti ndilibe. Kubwerera bwino zimachitika kuti aya vuto limene ndalimva koma mundipasa kaye mpata ndikusakireni ukumaona kuti upanga bwanji. So do you have specific days imene mmakumana ndi anthu kukwasira? No. Daily, Brian. Maka ifamene timakhala mkonstituency momo. Inu mukhala mkonstituency momo? Yes, makhala momo. Ndiye kuti mulibenso nyumba kwina kuli kwanza? Ndilibe. Ndiye kuti ukangofika kuchoka parliament. Amachita zowa kuti wafika. Mama wa office ndiye kuti mucheza ndi anthu. Ngati nyengo imene kupita isopano kumachuluka some activities. Mapaper Sundays, machechi mu. Ndiye upeza kuti tsiku limodzi Sunday limenelo kwabwera ma invitation for machechi. So it's how you manage. Wina kuya akandimira awa wina kundikaonekere basi zinthu kumayenda. Koma ndi ntchito yabwino? Yes. Ndi ntchito yabwino. Ine ndimakhulupirira kuti ntchito ina iliyonse ndi yabwino. Bora ngati ukuyikonda ntchitoyo. Chifukwa pali ntchito ina ikhoza kukhala yabwino kwambiri, yolipira kwambiri. Koma environment ngati sili bwino, ntchito simaoneka, simamveka kukoma. Ntchito ndiyovuta because you are dealing with people. Koma ineyo ndimayimva kukoma because I think I enjoy mixing with people. Mota anthu akamabwera kunyumbako sikuti so mmakhala ndi nkhawa kuti anthu achoka liti pamodzi? I have an open door policy. Mukhoza zafusa kwathu kuja oti gate yakwathu liberoko kunyumba ku office nimene mapangira kwambira kale because ndimazenga ngati I'm one of them. Kodi MP pano amandira ndama zingati? Kuti ndinene ma figures ndikhoza kunama. But what I know is that mafigures simukwadziwa? Akadula. Mafigures simukwadziwa? Ndikufuna ndikuyankhe. Fukwana ngasi kuti ndinene kuti exact figure meti mandi makuti I'll have to check. Koma what I know is that akadula zimene amadulazo kufa kumene chomakhati ngongole timapasidwa, so they are cumulative. Panopa ma MP tikumasala ndi about 6 to 700,000 pamwezi. 6 million 700 to 700,000. What? Yes. Akadula zo? Yes. Yes. You can cross-check in the parliament. Ntchito yovuta bra. Ntchito yovuta.
ntchito yovuta chifukwa ukangoti walowa kumenemo kumene kumakhala ni mwayi otenga ngongole ya galimoto ndi kumakhalanso tingongole tina so umakhala kuti ukuchokeraku wasiyako maenje ku kampeni njo umatenga zimenezi nanga si upeze poyambira komano zimapweteka because it's a long term pain that you go through ndioti mpaka namuzamalize ndi katikati mukhoza peza kuti mina kangongole kamodzi katha koma nthawi mweyo akupanganiso nofa kena sungakani because you as an MP umafunika kukenda nthawi zonse. I'll give you example. Zulo patokutazukira maliro awiri, and this is very regular on a daily basis. Takuti nawo maliro alicholo ndeti kule boko coffin titumize lole katenge maliro cholo abwere akaike enawo maliro ali ku Queens ndeti kule coffin tikatenge maliro Queens apite mukosesa akaike. So it has been like that the whole 5 years? Kabenazo kuchulukira pano over time kupita ku campaign. Okay, tikutengera wamene personally wamene ndinawenira koma izi namba kupanga kale even usina kale MP kwambiri before I became an MP. There was a time also okay pano before tinapeza munthu amene atipanga supply makofini kundilanda, but there was a time I had my own carpenters. Yes, it's a daily requirement ya maboko. Yes. Koma ndi udindo wa MP kugula maboko. If you go my books according to Malamulo so anayambitsa ndani zimene tinganene kuti mwakhala chifundo chabe. Payani ngati mtsogoleri. Mwina se munthu wanu wachita ngozi wamwalira, and you know kuti family imene yoyo ndiyovutika kwambiri kuti alambe kupemphesa sizigwira mwina maliro achafuna apite kumuzi. As a leader you have to come in. So singani utanambisa ndi ndani, but that's one way of maintaining our capital in terms of politics, because the more you look after your people, it means the stronger the base. So mankala kuti basi ukana ubwino anthu aja kamene kalipoko kumagawana basi to. And ndiye maboko sibini awiri patsiku. Yes. Tazinatatu. And you do this kuti mukafuse ku Queens kumochale kuja kuti kamota magawira ma MPs akakuzani tumachita ndandano amene kuja mama. Tsopano ku parliament iko sabata imeneyi anakuti utsanga auri chinachitika nchani? Kumbalira ine ndi ndale basi imene zafika no ponunkha chifukwa nyumba ya Malamulo ikuyenera kukhala neutral, ikuyenera kukhala fair. Koma zimene zichitika panopa nyumba ya Malamulo ya nthawi nakenso ndinanena pa interview yanu kuti parliament has been captured. Ndoje pamene mwina anakhulupirira koma zikuoneka tsopano kuti members are gagged, bills are bulldozed. We don't wait for my 28 days notice anymore zinatha. Ikabwera bill imafunika kuti muipatse 28 days. 28 days. Billions. Koma pano ikumangobwera bill ikabwera. And ineyo ndikhoza kuvomereza panopa kuti ma MPs angapo sindinganene kuti ambiri koma angapo I know kuphatikiza neyo timadusisa mabill memu jatisakwaziwa. That's very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Bill yadusa zana ya mafuta. So one of those bills that is very dangerous to our country. We have NOCMA.
we have PIL, we have MERA. All these three are regulating fuel in this small country. And now we want to bring the fourth one. Are we serious, bruh? Mafuta get. Zigo get it. And we want to lie to Malawians, it's G to G, government to government. Nowhere in the world does government sell fuel. Government is not a refinery. Bruh. No, it doesn't happen. What happens is that as a refiner, you have your chosen suppliers. It happens even in Munoko. Mukoza unyamuka apa kuti mpite pa Zambia pa factory ya fertilizer kuti mukagule fertilizer akufusa kuti machokera ku Malawi. Ku Malawi kuti ndi supplier watu mukagule wandani? It's everywhere. It's a common practice. Yeah. So there's no government that sells fuel. Government to government did not work in Kenya. What they did finally in Kenya, Aragambirana, was just to allow them to reduce their minimum requirement. Because these refineries are huge. Our consumption here in Malawi is 800,000 to 1 million tons per year. Kenya is 10 to 12 times bigger than us in terms of consumption. But Kenya wanaganira because they could not meet the minimum requirement. Yokulira direct to refinery. Direct to refinery. Zabota. Because statement even Zonama. Diba president that Zonama. All this Mena Banga Baba. Because if you now my suppliers, what is Mr. Phone? I would have told you my suppliers also. Tin my suppliers are too. I mean I would have fuel. And the Chuma Vesa Suchison in Toguti, but my suppliers I mean $35. If my bit of a winner work. Per ton. Mugabanga times umboli muni nawo yazimeni mwamba inadu bani ndima nkulaza nzoda ntaba amaganika kundi society $35 per hawe kundi kusaza umboni chifuka amene akuziwa kuti ine ndikunama iye andu umboni wina azibwereso mino chakundichita ineyo manama tikugula mafuta kuma companies now tinafika pauti timachita ma company acha $75 million. Now chimetu kupanga ifeso pano anthu achifondera mechachuluka ayamba kuseka mipopeja ndifake munaona mafuta anavuta so ife momoti tikhale pansi ndi anthu aja tikambirane nawo fanga kufika poti pasa mafuta $75 million senzo pali ubale. That's right, tikwasiya tikupita zikagula kwa madobadoba ena cash. So now wana kukwiya ano kuti ife tikupasani mafuta ndama zatufuna tibasa kuma tikakufusa ndrama mukuti mulibe forex mulibe kuma mukutenga forex mukagulaso uku nchifake mukuona even panopa lero date ya lero muchite mark this coming week mafuta avuta because awa kuseka ano matapu achi. So mchabwino olutipite ku Dubai tingoyerekeza kuti chabwino ine ndikunama abira umwe ujaboma tuboma akulisana mafuta azafika bwa shipi nyamuka izatera kuti tindima ma storage facilities ife zosamveka zokazoka anoku masa kutali ndi storage facilities ma facilities amene ali ku Beira kaya ndi ku Petrobera alipo angapo mukapita kuti mukagule mafuta ku refinery amakuza kuti muchokera ku Malawi tili ndi agent wathu ku Beira kaguleni kuti chomwe uchali ndi ma storage facility so tinganyamuke pano kuti tikatenga mafuta ku Dubai it doesn't work like that. Chifukwa akupita kumeneko mafuta azochokera pa Beira. That's how it works. So tikanene kuti tagula toka tasenza toka kumene kucha tizateresa basi poti afunabe ma suppliers awawa kuti kulisawo amene ali ma facilities awo ku Beira.
So it's not making mwina kapena kuti boma la kumene ko liauza mauje ma supply yao kuti Brian zona boma la UAE izikakhala ngati venda kumagulisa mafuta. You know UAE it's a joke. And you tell me, Brian, inuwe mwasegula shop ndiye muyambe nosopano kuimbira azinzano Suleiman tabwerani koma ndatumiza payate romane vondrama mugwerere taxi mubwere mu shop manga muzandigule zamba zachitika kuzunza mwandibwa inuyo kumatumizira ndrama makastoma kutibwerani kuno muzandigule. Okay, zinamba zachitika zimene zachitika kuti zinene ngati ekhaya atinganjira ndrama zambiri ndi azita Brian Banda ndautumizirani 100,000 tatenga taxi kumene muli kumbwere mu shop manga muzandigule zinthu. Ndizimene akunena atu president kuti ogulisayo watumizira tikiti ndrama zonse kuti achoke kuno. Ogula amene akumbeza kuti andi ndrama akagule zinthu akupasidwa transport. It doesn't make sense. Ngati mulibe ndrama yobwerera ku shop kwa ine ndi mubwera bwanji muzagule zinthu kwa ine. That's right, yeah. It doesn't make sense, Brian. It's just a shame kuti tikulolera izizi kuti zichitike. Chimene chikuchitika nje kuti afuna abwereseka committee kena headed by Nzimayi uyu sinimuchula uyu olankhulitsayi anapita nawo ku Kenya ndi Nzimayi wena anapita naye ku Kenya uyu amapanga za ku Kenya akupanga za ku Kenya ndiyo uyu anali konko kale but anyway chimene akufuna ndi kuti apange committee imeneyo headed by anthu amenewa ndi abwana ena aku State House iko abwana ena kumene koko ndi ka syndicate ndiye sopano apange ka committee kameneka akuti ngati nduna iniyo kukhala nduna lero ya mafuta mukhoza kungonyamuka kupita kwina kulikonse ukagula mafuta kusayinira kumene kuja opanda kuzera ku PPDA opanda kupanga due diligence kuti kodi anthuwa kaya mubwera ndi deal yokuti titenge dziko lonse tiligulitse kuti atipase mafuta inuyo anduna mundi mphamvu imene chikupanga nawo. Ndizimene amakambirana ku parliament. Ndizimene zikuchitika bill ya Dusaid. Bill manages to kill Nokma, to kill Mera, to kill IPF, kuti no fuel azichidwa control ni munthu mmodzi and zichidwa control ku State House. Because aikamu anthu mukakomitika amene kachi kuti kazigulano mafuta headed by akuluakulu State House and aphungu a nyumba ya malamulo aziloleza zimene zadusa si zulo zananga zadusa anaima aphungu naona saka analankhula kwambiri naona so achihana analankhulapo koma end of the day zinthu zija zadusa because of numbers nanga siti ndi maphungu ena amene mucha they're very compromised. We're supposed to take our country first. Bani lero kule MCP kama kubera DPP nkuja kaya kubera UTM end of the day is in Japan zote zimabwera zimatani. When you say Malawi remains when you say kuti aphungu ena are compromised mufuna unena kuja ndimene sizachilendo bwana nimaona mite magwirira ntchito tili mwaziphungu mene muja 193. That's why you know tikamapita ku nyumba ya malamulo Brian ma standing orders amanena kuti committee iyi ndi committee iyi achitidwe head by a member of the opposition. Okay. Anapanga zimene zija deliberate kuti ma checks and balances azichitika komanso pasamakhale kukondera kuti yapoti chichabwera ndi aboma foka kawa position ndikuti muchiyang'anisira chinthu chimwe bwino at a different angle than waboma komano muona kuti ma committees ambiri amene amayenera kukhala ndi chairman wa opposition ma chairman walimo opposition point of entry yao ndi opposition. Okay. Koma pano pasa opposition. Pali ma committee ambiri
ngati iti kuli public appointments, kuli public accounts, kuli kutiyambire public appointment. Yes. Kuli nda kuli Honorable Joyce Chisulu. Okay. So ndi opposition entry point yao ndi DPP. Okay. Analowa ngati wa DPP. Yes. Panafunika opposition. Yes, kuti a president akanena kuti ndasankha Brian Banda. Yeah. Kuti akhale Inspector General. Yeah. Ndiye komiti ija sikuti a president akasankha zimathera kumpacha. Okay. Komiti ija imafuna imunike munthu uja. Amamuyitana aone mapepa ake zonse nzoyenera akatiya zili bwino, ndiye komiti ija imenena kuti ife munthu itamusuzumira ali bwino apitirize appointment yake taivomera ngati parliament. So kumafunika kukhale munthu wochita checks and balances. Chifukwa zimene zimathandizaso kusangosankhana pa mtundu. That's right, yeah. You know, yeah. On merit. Yeah. Koma muona kuti chilowere in 5 years ikuta palibe anabwezedwa apo kumene kucha. Koma we know kuti anthu ambiri amene azera kumene kucha they're incapable. Ambiri achangopitirako mwina ubale, ena aja mtundu, okay, ena aja kuchalichi. Koma background ntchito sizikutani sizikuyenda. That's why Malawians are complaining. So pamafunika kuti pakhale wa opposition. Yes. To provide checks and balances. Yes. But you are telling us on this network. Yes. Kuti sizili choncho. My committee, Natural Resources, is headed by Honorable Eran Jirenga. You know kuti Honorable Eran Jirenga ndi DPP koma amagwira ntchito ndi boma. Joyce Chisulu sikuti ndikunena message. Okay. Sikuti ndikunyoza. Yes, that's but I'm being honest. Yes, that's right. Ndi analo amene mjangala DPP koma amagwira ntchito ndi boma. Moti ndamvaso kuti ivi kumakokasi aboma amatani akumapezeka makokasi achipani cholamula anthu amenewa. Okay. Ndithu agwira limodzi sizobisa andi sikuti ndikuchitenga ngati chinthu choyipa. It's their choice. Okay. Koma I'm just being honest kuti iwo aja akuziwa malamulo kuti malamulo samalolaize akanasiya ntchitoyo kuti pabwere munthu weniweni amene azichita checks and balances. Okay. Iwo azipanga za bonus. It's not an issue. Chimodzimodzi uspeaker Brian, president wa MCP ndi achakwera. First vice president ndi Botani Hara. This is not even personal, but it's the truth. A president tingwerekeza vano vapita ku Dubai. Chipani vano kuendesa nda. Ndeuta vice president. A vice president. Amene ali nda. Na Botani. Amene so aya speaker. Okay. So ndipita banji ne parliament ndikanene kuti a president IMCP talongosa muno bwino anyamata ano anyamula zikwanje museumu. Ndiyo kuti ndikhangati ndikunyoza a speaker. Okay. Pamene ku democracy palibe. We have seen mbuyomo anthu ena kusankhidwa mpando kuchipani ndikusiya ku parliament. Zimachitika. So it's compromised. A speaker to the president MCP. Imene seli boma chipani chimene chikulamula boma. A second deputy speaker, a first deputy speaker Agazombo the MCP. So do you think ineyo munthu wa DPP mene mjandinga basidwe chance or even kuti nditakasuke tukhala momangika atu ambiri mukhala momangika tukhala momangika. I believe even sikuli chakunachitika ka fracas iyo it wasn't even a fracas because Akazombo ntaima koyamba ndi panga sign yonera kuti andipatsa flow ine kukhala mpaka na mafunso atano apita kwa khumbizo cha moto tapita ku break kubwera ndaimaso ndapangaso gadget ija kuti pachati ni magadget anyowa okay. Ndiye machita press undifuna ndilankhule point of order you are supposed to be there for night zonena kuti point of order is not zokuwa tija kuti tizingowiza machine yo koma mwina ngati sakugwira kuno mwina ukhoza yeah because in technology metu kufunzira kumene okay paka nai maso ndana nenaso kuti branda I see you ina okay koma naone sesa kuti atenge uyo
amaliza ine kuima undipanga yoncho utenga kena kwa basi winding up ndeni naima oda speaker lesa mandichula ndibelele ineyo ndizinto kutima kunali tumanto kwa ineyo mulumino ndilibe nakonzekera kumene munandichula muzondilankhule ndipase nipata ndilankhule ndi aya ukuchita mwano ndi anazayima sono akayima iweyo umafunika ukhale pansi malamulo ake napene kumata ima nthawi mweneso kunazayima achakonda ndi ineyo now I was confused kuti chichitika ndi chani ndenda zangumva kuti 105 one day kenako ukauka iyayi 2 days kuti ndalabisa chani aya basi ukuyankhaso 5 days ine achabwino ndimene ndimatuluka komano sizikuyenera utero ndikuona ngati kutsogoloko kuti parliament athu zizakhala bwino tisiye izo masankha kuzipanisi kukhala ma speakers amakhale mdindo wa chipani Brian ma parliament ena amapanga choncho amachita nominate akuzopanga nominate ena ake kandi bungwe kandi chani anthu atatu amene kandi ma retired judges amene amaziwa za malamulo and mwina izikhala no competition amene achobwera pale apindi kuja maina aja ife ndikuvota kuti ufuna uyu koma samakhale watu amene mchifukwa pazikhala bias sizimaenda so anakupatsani suspend ya 5 days ndeno makapezekanso muyenderanso federeza smallholder authority wa suspend amakagwiranso ntchito suspend yaine ndi amuchemba kuti ndisalowe muchemba 5 days 105 kuti ndanditukusa mwe koma sana ndichoso MP sana ndichoso udindo wanga wa agriculture committee ndine chairman wa agriculture committee and it's part of my job kuteko apa sinathe kuendera ndipita asokosoda pa NFRA ndipita kwa Admaki ndiyendera nditu because my institution amenewa answerable to Malawians kuja ndrama za Malawi when kuja meaning kuti akulandira akulipiridwa ndrama za Malawi and Malawians should demand service from them. That's the only way as we can progress as a nation. Let our institutions be on top of things. Nonka kuti mina I'm restricted to agriculture. Ndikana kundwaso kaendera ku immigration sizikuenda. Road traffic sizikuenda. I thought by now ndrama zimene zimachitidwa ku road traffic Mzambiri party zano pano matoget we should have had state of the art road traffic department. Tikatamanga zinthu zokongola kukhala kuti ma officers on stage they are working so smart zija kupita road traffic mamawa ukatengeko license within 1 hour obwerako panoti inu kuti mukapange new license because akuti amezi ndikumva choncho service is at the worst. We need to improve service delivery. Pita no immigration Brian mukaone ngasa chisonde mupeza kwambo zaza anthu akudikira kufuata mapassport pano akuprintidwa kunyumba kwa munthu mapassport akuprintidwa kunyumba kwa munthu nanga za mapassport zikuoneka muno bwino Brian sizikuoneka chifukwa mukaona mapassport athu akale amene mayuza poyamba ndikutenga anyuwane kuyika apo ichira sangati kope ya mwana wa standard 1 passport pena zima ujeni zawozo zisagwire kumene zima scanner zawozo zima barcode zawozo anthu akubwezedwa m'maumo airport mupitire of immigration mukapange apply ndi amazitenga zimene ziya azikaprintira kandi kunyumba kandi situzala printira mama wazibwerese akugawireni choncho sizikuyenda ena kwapite nazo mukachitani apply ku Blantyre kuno zipite kulilongwe akaziprinte kumene service delivery yathu sili bwino. Go to the hospitals ngati mwina muli ndicho tupa mfuna mupite ku theater Brian you have to tip, you have to bribe kuti ukalowe mu theater mucha otherwise umwalira nacho chintocho
So munapita ku fertilizer makatani ngati chairman wa agriculture ndikulandira mafoni ambirimbiri including my MPs osati ako opposition oka even akuboma kosa anaimba oda chair za fertilizer zili bati then ndikusowa chowayankha anthu because tinakumana ndi ministry ndiya SFFRFM a few weeks ago ku parliament anatipanga sure kuti within the next 2 weeks fertilizer akhala kutani ali pansika ndi 2 weeks jayatha nthawi ikupita and chimene chikupweteka kwambiri kuti we are in December anthu ena apalira kale bwezi atabayira fertilizer pa kufika lero kuli zii then napita ndikaona kuti kodi chikuvuta ndipati kuti mwina ifeyo ngati a committee apalira tikhoza kulowerera apo ndikuthandizira ndetafika kuja unfortunately kunali ngati kulibe chimene chikuchitika kulizi mabwana aso mu office mu depot manager sinapeze ena ndi ena sinapeze nangopeza amayi amozi bwanji zikuenda bwanji kuno maule wa bwanji sakupakira akuti maule watu akhala pa from the day a president anachita launch program ikuneno which is over a month ago mundu zati mpaka lero chipangira launch a president program simunayambe kukawa uno akuti ayi achabwino mpaka nawo warehouse muli ma fertilizer of course muli wa Mediterranean muli wa export trading amanguchita rent ma warehouse okay si watu ya swaboma so AIP ukacheza ndia anthu kuona sizuyenda ndena nyamukano fasi iwo kunalibe napita ku head office kuli mi house bakana nawo pansi kuti achimene zikuti bwanji anthu akudikira fertilizer ndipo amene amalongosola kuti si vuto siwo koma ku finance ndi ku treasury ndi ku reserve bank ndimene ukhanga kuti sizikuyenda inu mesa manena kuti treasury akupasa 50 billion 2 weeks ago of course ndiyo chepa because budget in 161 koma 50 yo itinalina kuona ka movement kana lake audia tikumagula apo ndi apo mota amene tinali naye ndamene takhanga tagawa magawa kuti poti ku south kuno sizikumveka kuti kulifeteleza pena pake ndipeza kuti yayi kuona mafigures fertilizer inseuja wapita ku chigawo cha pakati chabwino ndiye tipanga bwanji nanga pota wa African Development Bank atipasa $28 million komanso a World Bank atipasa $92 million yoti thandizire drought ndi kugula fertilizer zikuyenda bwanji kuti amene wana $1 ndi zankha zake of course yayi ndi ku treasury menanga yake amene ku reserve bank so $dollars wa abwera kuti gule izi pano timungowasunga. So you want to tell us kuti mutapitako simunapeze fertilizer kulibe bwana inu mnyamuke tikata interview mupita mukauze tandone fertilizer wa AIB wa bomba kulibe otumba kulibe alichimanga chukukula kumwereko mukapita Somalia wachilazulu Kalombe Mulanje chimanga chili maundo abalira kale anthu utekwa nopa fertilizer okulisa benzala tishidwa kale. This is December, bruh. Now what is making the situation worse? Mbeu, seed, has become unaffordable to a smallholder farmer. Panoba 5 kg ya mbeu mitengo ya lero 5 kg ya mbeu wandimbira muntu kunzimba is 50,000. 5 kg dikapu 10 kg 100,000. So pa 5 kg baja mwana liboma vichirapo contribute about 4,000. Muntu akaitenga kuti 46,000 muntu smallholder wakumusi. So akulepera kugula mbeu akuzala mbeu ya loko na mbeu ya loko imachedwa kucha tu imafunika so fertilizer kuti ndi muzale mbeu ya loko fertilizer simuna bayiri
mukulola kuti kuchaka cha mawachi apapa zimene tikupanga tikuphika tikukandira apapa njala ya chaka cha mawa tikuyipanga ina zonse chisoni chifukwa tinali ndi zizindikiro zonse zokuti konzekerani tuti sikuli bwino kusogoloko fetakhale kulankhula atisa namba ya beneficiaries but now make the program efficient kuti ichite produce ma results zikukanika. That's why ndikumanena kuti kuvuta kwani kweli ndi chani kuti tilibe ndalama tilibe koma ndikuona ka leadership sili bwino angokumana anthuwa because even kundunako performance ya ku ministry ya agriculture iniyo ngati Malawi tanduzeni akungokuwa mega farm you cannot even show me one mega farm imene yayambika ndi boma ili ndikumalizidwa kuti is functional, not even one. Koma daily mega farm akajambule ma private farm anthu azitonesa ma pictures aziti mega farm. Kodi zithunzi zikuyenda ziyasi mungaona zithunzi ndi kuti ndi za Demeter farm kapena kunchinji kuja kwanga za wheat ma farm ma private farmers osiza boma zazi palibe za boma lake liti palibe mega farm imene anganene kuti mega farm iyi tayamba ife ya boma kuimaliza. Bora akananena kuti chifukwa ya DPP kuna zalidwa masikimu ambiri. Masikimu amene ajakana kuti they are fully functional panopa. Mukapita kualonga kuli nthawi lola rice scheme. Mukapita pa Nkatabe pali rice scheme. Baraka umu Nkota Mangochi muli masikimu ambiri mbiri. Masikimu aja there were some at 50%. Kuma panopa they have been abandoned. Akanangoti masikimu ayambe kugwira ntchito tikanena kuti anthu nawo amene atithandiza 3 years zakanika kuti tikhale ndi successful AIP program. That's why ndikuona kuti mina angozitulula pansi zakanika kaya tichite break pang'ono tibweranso ndi ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Samia Suleiman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Blantyre City South komanso chair wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo. Iwowa ndi National Organizing Secretary wa chipani cha Democratic Progressive. Tibweranso posa ndiye manena kuti in your assessment maona kuti anduna agriculture sakutithandiza andarule pansi udindo. Yes, anduna agriculture because namene I'm aligned to akanika koma ndinduna zambiri zimene zikulethera ntchito zambiri zambiri. Brian kuli cabinet ndi munthu mmodzi tu cabinet yathu ndiye akanakhala isintha kale cabinet a president sizikuyenda koma naona ali ligi akupanga chani mangono ngati chifukwa ali ligi akuthamanga koma zopanda pake nanga nduna nthawi ino kumapita akayimika galimoto panja pa skulu amene alembeseyo azibwera pano azitenga 1000 ntchito imene ndi anduna zochitika tikomo ma pictures ali ma social media. Bani, this country has become a joke. A joke. And in Neon Mafuna Mawa Jamanina APM Hudi, running a government is a serious business. You need to be serious. You are looking after over 20 million people. And these people gave you their vote. Their vote meant they had confidence in you. They had hope in you. They had ambitions and dreams through you. And you come there, you forget about these people. Basi focus, by the way, to your immediate friends and family. Brani, this country has become a joke. A joke. Example, fertilizer made unena Brian. As a country, we need 200,000 tons per year for our program. Do you know Banoba
boma la saina 600,000 tons contract ndi Sheikh uja waku Dubai akuti Sheikh Kasimi. Boma lomwe la saina 600,000 tons ndi East Bridge. Boma lomwe la saina ndi ma local suppliers almost 30. Mukaphatikiza matani jonsewa ameta sainawa over 1.5 million tons, yet we only need 200,000. Is that not a joke? Kodi East Bridge saja munkazo sizikuyenda? Yes. Ndienda baudu masisa sotabwa ma arumu ya muyamigira. Not kusinta tabwa. I'll tell you what happened. If a city masaina ma contract ndi if the parliament had to oversight. Yeah. They anabwera nduna agriculture. Ku parliament. It's on record. Anana kwa mene mujaza East Bridge mukumbukira kuti ayi this is the best deal. Tizitenga meta kulola kwa basa iwaziti basa fertilizer. Ife ngati committee nkhani chatitaiona tinaona kuti pakulakwika ndipo kuti contract yo sibifikira kuti tione. Chifukwa contract anasainira nda SPC. Okay. Nthawi imeneyo so that contract ije inali ku State House. Okay. Tipeza bwanji kuti tiunikire zimakanika ndeti nanena kuti contract iyi muichose ku State House ipite ku SFFRFM so that kukhale transparency ifeso tikaiunikire kuno bwino tiperekepo maganizo athu. Zimezi anapanga kumata panga sanafune kutiuza. Tinangodabwa kuti East Bridge ya contract afuna ando panga supply fertilizer. Then we called our minister tamva kuti zimene mmafuna zija timafuna zija mwapanga. Angabanje simu kuti pasa contract ione. Ndi SFFRFM anati pasa contract tinaiunikira pa ma suppliers amene alipo university pamenepo. Pa ma suppliers amene alipo tingathe kunena kuti ngati committee tinachita recommend East Bridge. Chifukwa chani? One, avomera kuti akhoza kuti pasa fertilizer pangongori ya 120 days university pamenepo. Two, avomera kuti akhoza kuti pasa fertilizer posafuna forex komazilandira makwacha. Zimene munkanena kuti timafuna ife zija singatheke zimenezo. So chapangitsa kuti musinthe all of a sudden. Yeah, ndikukuza nino zifuka zake zimapangitsa kuti sinthe. Okay. Then titaunikira taonanso kuti ali ndi 60,000 tons pa Lusaka. Lusaka is close to Malawi. Kuti takula fertilizer amene yo pa factory ya Lusaka within a day tikhoza kwamba utalanda kulandira fertilizer. Siziedo kusandi kuti tikagule kutali kuti zitenge 1 month pa ship. So we said okay, Ice Bridge chikuvuta ndi chani kuti atubwerese fertilizer wayo kumalawi kuno tiyambepo kugawa. Ananena kuti Ice Bridge already kubweresa fertilizer koma tikuchedwesa ndifeyo sitikwapasa LC. LC mfuna mupereke kuti LC is a letter of credit that guarantees you a payment. Tifuna tipereke ku East Bridge. Ndiye ifeyo ngati committee nazo kuti ma LC asapita ku East Bridge. Mutenge ma LC apite straight ku factory. And a factory akhale guarantee onena kuti mukapasa ma LC wa they will make sure kuti fertilizer yense wa East Bridge akubwera ku Malawi. Palibe kena kali konse kosayiruzika kamene kadachitika. And mudalandira swahala. Ndiponso anthu a East Bridge sindinacheze nawo kapena kukambirana zana East Bridge inu munabwera pano pa TV kunena zoyipa za East Bridge. Lero ndi khali yabwino East Bridge. Ndi zimene ndifuna kuti chachitika mundimvesese no. Sindokumvetsetsana. East Bridge timadana nayo anasainira ndi SPC ku State House. Ifeyo timalephera kupeza information kuti tiunikire contract ija. We had so much doubts. Two, munali agreement imene jonena kuti it is binding to produce. Imene yasinthano pano. Pano patikhoza kwalipira makwacha. Pamene kuyamba paja amafuna kuti tipereke chimanga nteza mukumbukira. Munali zinthu zambirimbiri kuzipanga aggregate timona kuti ngati ziko singakwanisenso kulima izi. Mukulola bwanji.
tatipaseni contract ISPC mukumbukira no ISPC mpaka na makana uza kumandi komiti itabwera ku SFFRFM taiunikira andi mundivesese ndikunena kuti pama contractors amene abomawo anasainira amene akuoneka kuti akhoza kuthandiza mwachangu ndi amenewo. Now ndikufunseniso mwandifusafusa papa akawale anabwera ku parliament kuzanena zabwino za East Bridge ife ndameti nkakana after kuiunikira nkuona kuti chabwino poti munatipasa East Bridge kugwira nawo ntchito taunikira on these conditions mukhoza kugwira nawo ntchito. Lero nakawale omwe aja kuti ya sindifunanso East Bridge ndifuna export trading mukuona zimene zikuchitika akawale lero kuti mwafuse za East Bridge sakuifuna so chikuchitika ndicho kuti kuli katero kunoko ya fertilizer the traditional suppliers they have formed a cartel amene kugwirizana mitengo ija ndikafuna kuti iteija sinate. Now cartel manager is not happy kuti East Bridge abwerese fertilizer. You should understand now the politics about it. Now that cartel ili ndi anthu awo ono kunduna kuja yagwira anthu awo kumene kuja amene akuti ya East Bridge ikabweresa fertilizer ndoti ife tisakugulitsa already tikagula panopa pa 90,000 per bag agwirizana kuti ifike 115 where IPM amagwirizana amene aja ndiye akumenyana nkhondo ndi East Bridge kuzera kwa mabwana ndi azindunawa kukuku. Ifeno tikunena kuti munabweresa East Bridge inu nomwe munabwera parliament Hansard ilipo munaichekenira ifeyo fati tinabe documentation tinakuzana kuti ipite uku mwapanga zimene zija takukupasani go ahead kuti panga nawo ni deal inu nomwe mukutembenukano mukuti ineyo ndine amene ndikugwirizana ndi East Bridge inuyo ndi yabwino mesa East Bridge munabweresa ndiyo tinkakana ndiyo munabweresa ndiyo pangana nayo ni deal East Bridge yo awukana zangolowa corruption Brian kuba nthawi ya tithera munasankhidwa ngati National Organizing Secretary ku chipani cha DPP umatani mpando umenewo? Mpando umenewo ndi wakulu kwambiri Brian. Okay. Chifukwa zambiri zochitika mu chipani organizer wake ndiweyo. That's why you are National Organizing Secretary. Ikusiyana mipando ina ya regional undi national. So chokera kuchitipa paka konsanje zochitika mu chipani imo zikuenda kuzera ku office kwanga kuti tithandize kuzipanga organize kapena zikuenda kuchokera ku office kwanga. My instructions akabwera tingoyerekeza kuti bwana afuna apite ku Mzuzu ndiye kuti tiuzidwa tipasidwa program ife ndio chita no organize. So ndi ntchito yakulu ikuyenda bwino bwana. Ili bwino kwambiri. Zikukupatsani chithunzi chotani mukamayenda ndaona mukuyenda munali mchikwawamo munali mmanzamu? Yes. Akulandirani kwa njano? Choyamba nene kuti ndithokoze Professor Kapita Mtalika. Brian kwabwera energy ina yake kuchipaniko imene usangalasa kwambiri. Energy yatsopano? Energy yatsopano. And energy imene yabwera kwambiri ndi APM. Brian mene tinapitira kuthambani ndi msewu wake. You wouldn't think kuti APM insisted on going kuthambani. He's got that energy. He wants to go and see Malawians and hear of their problems, and he's willing to go watuza utolo kuntalira akafika. So that energy yapangisaso kuti ifeso tizuke tikandi energy ina ndi kubwera kwa sogolera nyuwani through the convention chipani chili bwino kwambiri. Ndipo tikamayenda Brian ndi apempha ndithu bwana wakuti tiyesese wiso stop tu aina ya bwana tikutengeni muzaike live. Brian chinthu chonyadisa kwambiri kumati ena aja magendedwa apapa ife kuona mmene tikulandiridwira
Yeah, dzikoli. You are optimistic kuti 2025 muira 101%. Mphamvu zanu zimuzirengako Shoyo kuti awatu alephera okha Brian. Alephera okha. They were given the chance. Opposition inali weak. Sanganame kuti malephera kupanga ifoti opposition matilepheresa ali kunalibe kuti situdisisa budget kuti aoneke ngati olephera ayi zinanso timasapota koma alephera Brian. Inflation kuchoka pa single digit to over 25%. There's no bene popo palibe chabwino. Brian alephera pa filling station mupite pano palibe mafuta, mupite mzipatala mulibe mankhwala, mupite mmaskulu khombeze chipunda sana lankhula ku parliament kuti ma stocks ali pa 80%. Kuti Brian kuti kunama basi ananena rupa akunama kunena kuti 80% Brian akunama ya mankhwala akunama kulibe 80% mankhwala stocks kumala kuno ma forex yake kuti kule 80% stocks Brian aitenga kuti zukanika Brian pitani ino pakwinzi apopo pitani pakwinzi po mukangwanena kuti mutu kundipweteka akakulembana kapepa kuti mupite ku private pharmacy mukagule mankhwala zikuchitika sizobisaso kulibe mankhwala mupite ku school kumene afuna ana azita contribute ana kubwerera ku school fuati kandama nkovuta ukapeza mizimu fertilizer nduyo go to Admark no maize yetu kwapita ndalama zambiri kuno ku NFRA kwapita ndalama zambiri ku Dodma ndalama zambiri ku Admark but the country has not even one bag of stock in stock. But it has become a big problem panopa muntu amene akulandira less paid people mwina 60, 70,000 100,000 pa mwezi akagule thumba lachimanga 50,000. How is he going to survive in 50,000 yosala? Sanagaise, sanagule ndiwo, sanatengere mwana uchipatala, sanagule mwana uniform school, vene pomwina madam afuna nawo kameshi mutu. You cannot survive. Malawi is finished, Brian. It needs someone to rescue this country. And donors have lost confidence in us. They will not come to help us under this administration. No. APM. Why? Because he did it. We are talking with reference. You remember Kashigate? Who fixed that problem? 5 years. Mafuta olokwera siku limozi. 5 years olukala line pa filling station. 5 years inflation ijaimajira kusika monyadisa. $40 5 years stable. You could plan, Brian, and I'm a business, but no, they cannot even plan. Nthawi yatithera mawu anu omaliza ndi otani madzulo ano Bambo Suleiman? Mawu anga ndo apempha Malawi kuti Malawi tavutika. 4 years imeneyi taphunzira zambiri. Ndimaona ngati kuti tigwirane manja tikonze zinthu. Dziko lindiratu tizisiya kayendale kumbali koma tikonze zinthu. Tike patsogolo anthu amene ali ndi chidwi ndi Amalawi ife tiye ndiyake pa mpando. Next year tupita kuma vote tiye tikonze dziko lathu. Kungopanga mistake 4 years imetavutikiramu ndikuperekaso 5 years ina Amalawi tisamuka kwambiri. Tisamale tiye tikachite ni vote mwanzeru osati mwang'ana chimene tapasidwa koma kuyang'ana dziko lathu. Ndikuthokozeni kwambiri. Muli ku Blantyre City South East muyimabe komweko? Yes, anayigawa constituency yanga. Yeah. Patuluka maconstituency atatu. Mukonstituency imodzi? Yes. Okay. Inali yakulu kwambiri. Okay. Ndi neno ndikuyima ku timati Chigumula BCA Club Banana. Okay. Constituency. Okay. Ndimene ndikuyima. Anthu akulembetsa kumene? Tinamaliza. Munamaliza? Okay. Tinali pa phase 2. Okay. Yeah. So muyimira ku Chigumula BCA Club Banana. Okay. Yes. Ndikuthokozeni kwambiri inu olemekezeka Bambo Suleiman.
titakuitanani kuti mubwere mwatilemekeza kwambiri. Thank you very much. Amene panso ndipo mapeto program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Programu hii ndi the Honorable Samia Suleiman, MP wa Blantyre City South East, komanso chairperson wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo. Yuwanso ndi a National Organizing Secretary ku chipani cha DPP. Ndine Brian Banda, malumwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe.